Шупашкарти Атӑл хӗрринчи микрорайонта пурӑнакансемшӗн паян пысӑк савӑнӑҫ. Кунта тинех тахҫантанпа кӗтнӗ шкул алӑкӗсене уҫрӗ. Микрорайонта ҫуртсем ҫӗклени чылай ӗнтӗ, анчах кунта пурӑнакансен ачисене шкула ытти районсене илсе ҫӳремелле пулнӑ. Халӗ пӗлӳ ҫурчӗ юнашарах пулӗ. Каникул хыҫҫӑн шкул ачасене сӑрӑ шӑршиллӗ таса та илемлӗ классемпе кӗтсе илет. Атӑл хӗрринчи микрорайонти пин ытла ачана вара пӗлӳ ҫурчӗ ҫӗнӗ стенасемпе тата партӑсемпе ҫеҫ мар, ҫӗнӗ вӗренӳ оборудованийӗсемпе те савӑнтарӗ. Пӗлӳ ҫуртне ачасене тарӑн та паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан пӗлӳ пама пулӑшакан хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсемпе ачасем малашне куллен ӗҫлӗҫ. Паян вара вӗсем пӗр-пӗринпе тата учительсемпе паллашаҫҫӗ. Сӑмах май, вӗрентекенсене те кунта ҫирӗп тӗрӗслев хыҫҫӑн илнӗ. Урок ирттерме пӗлнине ҫеҫ мар, хушма пӗлӳ пама пултарнине те шута илнӗ. Ачасене йышӑннӑ чухне вара чи малтанах ҫывӑхра пурӑннине мала хунӑ. Ку микрорайонтисене вырнаҫтарса ҫитерсен ҫеҫ ыттисенчен те заявленисем йышӑннӑ. Атӑл хӗрринчи шкул Шупашкарти 5-мӗш гимназин филиалӗ шутланать. Ҫапла майпа вӑл Шупашкарти чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Икӗ корпусра 2000 ача пӗлӳ пухать. Ҫӗнӗ корпусра ачасем пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗшчен пӗлӳ илме пултарӗҫ. Сӑмах май, пуҫласа парта хушшине ларакансем 300-ӗн кунта. Кун чухлӗ республикӑри пӗр шкулта та ҫук. Ку шкулта вӗренмешкӗн те ҫавнашкалах спортпа туслӑ пулмашкӑн питӗ майсем туса панӑ. Унсӑр пуҫне мастерскойсем, тӗрлӗ тӗслӗ искусство япалисемпе, ӗҫсемпе кам ӗҫлес тет, пӗтӗм майсем пур. Учительсен команди питӗ лайӑх, пӗтӗмпе 110 учитель. Спорт залӗ питӗ лайӑх, бассейнӗ питӗ лайӑх, столовӑй питӗ лайӑх. Пӗтӗм, пӗтӗм условисем пур тесе каласшӑн. Ачасен только вӗренмелле, хӑйсене хӑйсен хатӗрленмелле хамӑр пурнӑҫра йӗркеллӗ, чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци граждан пулмашкӑн. Вӗренӳ класӗсемсӗр пуҫне кунта технологи урокӗсене ирттермелли пысӑк зал, лекци класӗсем, конференц-зал, кинозал, кану пӳлӗмӗ, спортзалпа бассейн. Ачасем валли ҫеҫ мар, кунта пурӑнакансемпе ашшӗ-амӑшӗ валли те вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли условисем пулӗҫ. Шкулта ачасемпе аслисем хушшинчи пӗрлехи проектсемпе мероприятисем йышлӑ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.